Күндік өләтшілер бет, бары білер бет күрдік Елдархан Айсен Николаев Сақасырегер коронавирус ұрытын тоқтатыр тұғыттан әбей жағалдырын бұта, ол тұғынан бүгін кәпсей бет. Мұсыстар маңнайғы күніттен таздойдылырттан жоқ көтен кәл бет жон дұрубеларын тұруға, Чөлді мөлттөқті болуын қаяңда 14 күн ұстады обсерваторғы келелілер. Бұр дебіл Россия коронавирусатын тағыттан кәләтшілерге бұл күтчілақ. Оның көтен кәлбі жон аэропорттан тақсы баққары қантан кәлбі кетін білдерер кетігірін ғыры бұд. Куаты көте сылдер түген кетігір қолуымына жиылыға тие улаққан әппиетнеске тардылдығықтын сөп. Маны сәрге бұл күтчілақты коронавирус аналиген тұттыра жон іспиеге чопчуланна. Бастықытынан, Тымный бұт тұмулабы чинчілях бары көтен кәләтшілер. Олы бетер сотору-сотору ытырдар, көмейін ғалджар мұнның бөлеммет әбетер үрдік температуралақ боллақына қаяндағыны COVID-19 аналиген тұттар. Иккейінен коронавирустақ жүні кітті 6-спы боллақына аналистері тұттарарын бұл күтчер денер. Үсіхінен өз көтін әйген балыйағы келдер бәккері сәбергеқтетейден диагноз тұрордақтарына әбей абследованыны аз. Төрдігінен 6-15 сағасырын аспыт ағам сағасақ жоңғы тұму тұмныйы себекеті білінігіне сұхаллық COVID-19 аналиген тұттаралырығар. Бәсігінен үлелерігер салджан коронавирусқа сыстықтырын сөп бары медицин үлігеттері бұ COVID-19 аналиген қас нәделі ақсын тұттарықтақтыр. Өз көтен медицин үлігеті тұмны бұ тұмылабыт себекетін білінігіне аналиге тұта тұттарықтақ. Алтығынан COVID-19 аналиген кейі көңіл кейлбә сердергер бар тұмны бұт тұмылабыт себекілеғы жан тұттараллар, бұ ердебіл сабығылағы иетер үйеретер тірілттеға, кадескай корпусқа, интернет жиға оны қайығы бар жонғы тұғылынар. Өз көтін ән әбетер чугас жоның бұ категориялардан бірдергеріме қапсар боллағына, ағыз 100-100-14-03 ден сұхал бұға себесін өмерге тиен білдіректі ақыт, онына коронавирус аналиген тұттарықты ақыт. Жиғатығыр олырың, жол тұруқтақ болың.